በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሃዱ አምላክ አሜን። Aawaa sunttan, Na'aa sunttan, Xillo Ayyaanaa sunttan issi Xoossan ammanoos. Aawaa sunttan, Na'aa sunttan, Xillo Ayyaanaa sunttan issi Xoossan ammanoos. Bonchchettidanne doorettida Kiristtaaneti, Xoossaa keettaa asati ubbaykka Xoossaa sarotettan de'iyoosan ay mala saro de'eetii? Ay mala lo''o de'eetii? Meretettaa Xoossay ba saruwaa darissido gishshataassi saruwaa immidi saruwan simerettanaassi saruwaa darissido gishshawu bonchchoy goynoy merippe merinaassi ayyo gido. Meretettaa Xoossaa yelida nu aayee Godee Geeshshee Maariyaami sunttaykka merippe merinawu Xoossay o bonchchido bonchchuwaa keenan meretaa ubbaappe bonchchoy nu aayee Godee Geeshshee Maariyaamiyyo gido. Geeshsha kiitanchchatuyyokka Xoossay bonchchido, Xoossay doorido kiitanchchatu ubbaassi bonchchoy gido. Geeshshatuyyo, Xoossay dooridoogeetus, Xoossay bonchchidoogeetussikka Xoossay eta bonchchido bonchchuwaa keenan bonchchoy gido. Kiristtaaneti, Xoossaa keettaa asati, hachchi Xoossaa shene gidikko, Xoossay meretettaa Xoossay geeshsha nabiyateti hiraagaa haasayanaassi etassi hiraagaa qonccissida de'o Xoossay, hawaariyateti alamiyaa yuuyidi tamaarissanaassi etassikka xuuraa qonccissida meretettaa Xoossay, liqaawuntteti geeshsha wenggeliyaappe menaafiqaanetuyyo zaaruwaa immanaassi etassi ba geeshsha qaalaa xuuraa qonccissida meretettaa Xoossay, geeshsha Atinaatiyoosa duwassi geeshsha Diyosqoroosa duwaara gididi Aariyoosa duwaa, Nisxiroosa duwaa timirttiyaa, eti Nisxiroosa duwaa timirttiyaa si zaaruwaa immanaassi etassi xuuraa qonccissida meretettaa Xoossay, hachchi gallassaanikka etaara gidida Xoossay nunaara gidikko manaafiqetuppe yiya oyshaassi Xoossaa shene gidikko, Xoossay nuna maaddikko, Xoossaa ayyaanay nu giddon simerettikko, hachchi manaafiqetuppe denddida oyshaassi zaaruwaa immana. De'o Xoossaa ikka nu gidduwaappe shaahettoppo. Xoossaa geeshsha ayyaanay nu giddon simeretto. Issi michchiyaa, manaafiqe michchiyaa, garssa baggaara nu michcheessi, Ortodoks ተዋሕዶ እምነት ተከታይ gidira nu michcheessi garssa baggaara ammanuwaappe kessanaassi ተዋሕዶ ammanoy, Ortodoks ተዋሕዶ ammanoy, kiristtinnay likke gidenna, Xoossaa keettaappe nena kessidi yaa efiida xalahee nena iitaakko hokkidi bis gaydda geeshsha ammanuwaappe kessanaassi, iita ogiyaa kaalettanaassi, hayquwaa ogiyaakko efaanaassi shemppennan qamman gallassaani, tumaa gays, shemppennan daro oosuwaa oottiiddi de'iyaageeti de'oosona. Kiristtaanetu eti manafiqeti kiristtinnaappe kessanaassi, iita ogiyaakko woykko bala ogiyaakko efaanaassi shemppennan dumma dumma oosuwaa oottiyaageeti de'oosona. Feesbuukiyankka maddabettidi Kiristtaaneta layaayyayidi ምንፍቅና tamarissiyaageeti de'oosona. Waatsaappiyankka dumma dumma diregetsiyan kiristtinnaappe kessanaassi daro oosuwaa oottiyaageeti de'oosona. Ha''ikka issi michchiyaa garssa baggaara gelada, kiristtinnaa ammanoy likke gidenna, kiristtinnaa ammanoy likke gidenna, eti Xoossaa qaalaappe kare baggaara oottiyoobay dees gaydda nu michcheessi garssa baggaara kiristtinnaappe kessanaassi a yeddiro dimtsiyaa, cenggurssaa denddo oottidi Xoossay nuna tamarissidoogaa keenan tamaarana. Isti cenggurssaa siyi simmidi kaalliyaagaassi zaaruwaa immana. Xoossaa sheniyatto zaaruwaa immana. Kiristtaaneti. Michchiya garssa baggaara nu michcheessi kiristtinnaappe kessanaassi daro milikttiya, daro kiitaa a aattidoogaappe siyidi a giidoogaassi Xoossaa shene gidikko zaaruwaa immana. Kiristtaanetoo, Orttodooksetun goynettiya ayyaanay de'ees. Ispiriit geetettiya goynettiya ayyaanay de'ees. Orttodokseti goynniyo ayyaanay de'ees. Maariyaamokka gaannatawusu yaagoosona, kiitanchchatikka gaannatoosona yaagoosona. Etikka qassi hegaa gaanaassi eti xaafi oykkido tirffe maxaafay waanees? Tirffe maxaafay de'ees. Darobaa waanoosona? Baloosona. Darobaa waanoosona? Darobaa baloosona. Ooni? Orttodokseti darobaa baloosona. Maxaafaappe eti kare baggaara oottiyo daro oosoy de'ees. Aybay de'ees? Daro oosoy eti maxaafaappe kare baggaara oottiyo oosoy de'ees yaagoos Kiristtaanetu. Orttodoks Tewahido Beete Kiristtaaniyan a giidoogaatto maxaafaappe kare baggaara oottiyoobi aybikka de'enna Kiristtaanetu. Aybaykka nuuni maxaafaappe kare baggaara oottiyoobi de'enna. Intte siyidoogaatto Maariyaama gaannatawusu yaagoosona. Maariyaama waanawusu? Maariyaama gaannatawusu yaagoosona. Kiitanchchatikka waanoosona? Kiitanchchatikka gaannatoosona yaagoosona yaagaydda Maariyaama gaannatukku. Maariyaama gaannatukku, kiitanchchatikka gaannatokkona yaagaydda michcheessi garssa baggaara dimtsiya yeddara, cenggurssaa yeddara tamaarissanaassinne iita ogiyaa efaanaassi gita ba oosuwaa oottaydda de'awusu Kiristtaanetoo. Geeshsha Maxaafan tumu geeshshati gaannatokkona. Maariyaami kanchchiya targeete oottada Maariyaama gaannatukku gayye harati ubbaykka geeshshati gaannatokkona yaagiyoogan tumu a giidoogaatto geeshshati gaannatokkonaayye nuuyyo geeshshati gaannatokkona yaagiyaagaa Geeshsha Maxaafaappe be'ana. A hara sohuwankka Geeshsha Maxaafan Yohaannisa Wenggeliyaa shemppo naa''an de'iyaagaa Maariyaami gaannatettaa nuuni Geeshsha Orttodookise Tewaahido እምነት ተከታየቲ nuuni Godee Geeshshe Maariyaami gaannatettaa qonccissees yaagidi Qaanaa Zegeliilaani sargge keettan ushshay etayyo wurido wodiyan, woynee etassi wurido wodiyan Godiya Geeshshiya Maariyaama bullachcha keettaa xeesettada biidoogaattookka Godaa Iyyasuus Kiristtoosikka bullachcha keettan de'iyoogaatto Geeshsha Maxaafay qonccissees. Hegaa bullachcha keettan imattaa daruwaappe denddidaagan Xoossaa malaala oosoy qonccanaassi he bullachcha keettan eessay wurido wodiyan ookko shiiqidona? Maariyaamikko shiiqidi eessay wuriichchiis. Eessay wuriichchiis, imattay biroona shin kawuyyida yaagidi Maariyaamikko biidi oychchido wodiyan Maariyaama qassi ookko baadee? Ba na'aakko. Kiristtaanetoo, geeshsha nu aayyiya Godiya Geeshshiya Maariyaama eti Maariyaamissi eessay wuridoogaa odiyo wodiyan eti aybissi Maariyaamissi odidaakkonne nuuni hassayanaassi koshshees. Kiristtaanetoo, Godaa Iyyasuus Kiristtoosi etaara issippe eta giddon de'ishin ookko biidona? Maariyaamikko biidi Maariyaamissi odidosona. Maariyaama shin oottanau danddayekkee? Maariyaama haattaa eessaassi laammanau danddayekkee? Danddayausu. Shin Kiristtaanetoo, saluwaa sa'aa medhdhida Xoossaa aayyiyaa Geeshsha Maariyaama ippe bonchchettana bessiyaagee oona? Koyruwan saluwaa sa'aa medhdhida Xoossaa gidiyo gishshataassi Na'aa Godaa Iyyasuus Kiristtoosa malaala oosoy qonccanaassi bessiyo gishshataassi ookko baadee? Ba Na'aa Godaa Iyyasuus Kiristtoosakko baada, Ta na'au, eessai wuriichchisttennee. Bullachcha keettan aibai wuriichchiis? Eessai wuriichchiis gaada ookko baadee? Ba Na'aakko baada, ba Na'aa Godaa Iyyasuus Kiristtoosa eessai wuriichchiis gaada oychchaasu. Kiristtaanetoo, Godaa Iyyasuus Kiristtoosi eessai wuridoogaa erees. Wuranaappe kasiyankka ayyo geemmiyaabi aybikka de'enna. Kiristtaanetoo, ayyo geemmiyaabi aybikka de'enna. Eti odennan biidi oottanaassi danddayees. Meretettaa Xoossay ubbabaa. Diyosan ba qaala kanchchiyan giigissanawu danddayees shin Godaa Yesuus Kiristtoosi baayee Godee Geeshshee Maariyaami gaannatettay qonccanaassi i coogido wodiyan Godiya Geeshshiya Maariyaama woygade eessay wurichchiisittenne yaagada Geeshsha Maariyaama ba na'aa Godaa Yesuus Kiristtoosassi odido wodiyan Godaa Yesuus Kiristtoosi woygide አንቺ ሴት ከአንቺ ጋር ምን አለኝ? እንደው ታዬ ጌሽ በእውነት አንደምታ ትርጓሜያኒ ጌሻ መጣፋ ብርሸታኒ መጣፋይ እንዲሁ እንደተጻፈ ሳይሆን ትርጓሜ ያስፈልገዋል። በስጋዊ አስተሳሰብ አይተረጎምም። መጽሐፍ ቅዱስ አንደኛ በመንፈስ ቅዱስ ይተረጎማል። በመንፈስ ቅዱስ አጋዥነት መጽሐፍ ቅዱስ ይተረጎማል እንጂ እንደየ እውቀታቸው እንደየደረጃቸው መጽሐፍ ቅዱስ አይተረጎምም። አንቺ ሴት ከአንቺ ጋር ምን አለኝ ማጫሴ ነናራ አይቢዲ ያግዲ ማርያም ዋኒሲ ካሪሲ ያግዲ ማርካቶሶና ሚቼሲ ድምፅያ duuqettida dimtse diyo gishshataassi metoy baawa dimtsiyaakka sissana Kiristtaanetoo. Godaa Yesuus Kiristtoosi waatisi o nenaara aybidi yaagidi kawushshiis iira waanena aybikka ayyo gaytotetti de'enna yaagiiddi Godaa Yesuus Kiristtoosi baayyo Geeshsha Maariyaamo kawushshidoogaatto oottidi qonccissoosona Kiristtaanetu. Geeshsha meretettaa Xoossay እናትህንና አባትህን አክብር giida Xoossay aayyonne aawaa bonchcha bayraa waana bonchcha giida meretettaa Xoossay baayyo 9 aginanne 5 gallassaa ba guutta uluwan tookka yelada ba geeshsha xanttaa xantta dichchida aara Godaa Yesuus Kiristtoosa tookkada Gibxxe biittaa 3 layttanne 6 aginaa aara metuwaa tuggaa ekkida Geeshsha Maariyaamo maccaasee nenaara aybidi yaagidi kawushshiis yaagiiddi Godaa meretettaa Xoossaa Yesuus Kiristtoosa a iitatto Godaa Yesuus Kiristtoosi asatto asaa naata bonchchite giida Xoossay baayyo kawushshiis yaagiiddi ሎቱ ስብሐት Godaa Yesuus Kiristtoosi እንደ ሰው ኃጢአተኛ ኃጢአት የሚሰራ አድርገው ለማሳየት አንቺ ሴት ከአንቺ ጋር ምን አለኝ ብሎ እመቤታችንን በሰርግ ቤት ምን ብሏል? አዋርዷታል ይላሉ ክርስቲያኖች። Godaa Yesuus Kiristtoosi baayyo maanesi kawushshiis yaagoosona. De'o Xoossay etassi meretettaa Xoossay nagaran qoodoppo Xoossay etassi hassayiya wozanaa immo ክርስቲያነቱ። ጌሻ ማርያማ ልጄን ምን በሉት እሱን ስሙት። ይሄ እኮ ስብከት ነው፣ ይሄ ትምህርት ነው። ማንን ስሙት? ልጄን ስሙት። oona siyite ta na'aa siyite i giyoobaa waanite oottite azazoppe waanoppite kiyoppite azazoppe waanoppite kiyoppite i giyoogaa waanite i giyoogaa oottite Godaa Yesuus Kiristtoos giyoogaa oottite Godaa Yesuus Kiristtoosi woygiyaakkonne eriyo gishshataassi i giyoogaa oottite gaara Godiya Geeshshiya Maariyaama Godaa na'aa i na'aa Godaa Yesuus Kiristtoosa azazuwaa polana bessiyoogaatto a azazuwaa eti polana bessiyoogaatto Godiya Geeshshiya Maariyaama oona siyite i giyoobaa waanite siyite yaagasu Kiristtaanetoo. Geeshsha geela'iya Godiya Maariyaama gaannatiyoogaa hagaa sargge keettankka oosettida oosuwan eti giyoogaatto eta birshshettaatto gidennan de'ishin geeshsha ትክክለኛ tumu birshshettaani hagaa mala birshshettay de'iyoode ubba eta xeelattokka gidikko Godaa Yesuus Kiristtoosi asaa naata እንኳን intte aayyiyo aawaa bonchchite giidaagee baayyo geeshsha geela'iyo Maariyaamo waanenna kawushshenna nuuyyo baayyo Maariyaamo kawushshiya Xoossi de'enna baayyo ba ushachchan utissidi bonchchiya Godaa Xoossaa Yesuus Kiristtoosappe attin Godiyo Geeshshiyo Maariyaamo baayyo kawushshiya Xoossi nuuyyo de'enna Kiristtaaneto baayyo Geeshsha Maariyaamo kawushshiya Xoossi de'enna yaaniyo gishshawu Geeshsha Beete Kiristtiyaaniyan Godiya Geeshsha Maariyaama gaannatiyoogaatto geeshshati nuuyyo gaannatiyoogaatto Geeshsha Maxaafay qonccissees. Geeshshati gaannatoosona nuna waanoosona. Xoossaara sikettoosona. Koyruwan gaannatettaa giyoogee woygiyoogee? Woossiyoogaa woykko issi uraa haraara waaniyoogaa, sikettiyoogaa, issi asaa hara asaara waaniyoogaa, sikettiyoogaa gidiyo gishshataassi geeshshati qassi nuuyyo gaannatiyoogaa. Geeshsha Maxaafani daro sohaani geeshshati gaannatiyoogaa Geeshsha Maxaafay qonccissees. Kiristtaanetoo, geeshsha Xoossaa ayllee Musee Israa'eelaawiyane deriyassi gaannatidoogaatto, Israa'eelaawiyaneta Xoossay hanqqettido wodiyan, eta Xoossay Xoossaa bolli eti zuuzummido wodiyan, Xoossay eta bollan hanqquwaa ehiido wodiyan, geeshsha Xoossaa ayllee Muse Xoossaa sinttan eqqidi Xoossaa woossido wodiyan, Xoossay Muse woosan Israa'eelaawiyanetussi giigida boshaa hanqquwaa maarotettan laammidoogaatto Geeshsha Maxaafay qonccissees. Geeshsha Maxaafan ha''ikka Zitsaate maxaafaa 8:8n Gibtse biittan Paarooni Gibxxeta yeddikke yaagidi aylletettan oykkido wodiyan, Gibtse biittaa Xoossay 12 boshan Gibxeta sho'ido wodiyan Paarooni Musa xeesidi, "Ne Xoossaakko woossa" yaagidi geeshsha Musekko Paarooni Museyyo Musa woossido wodiyan, Musekka geeshsha Xoossaakko pude woossido wodiyan, Xoossay Muse woosan Gibxetussi azazettida hanqquwaa boshaa o woosan, Muse woosan, Muse gaannatettan geeshsha Xoossay Gibxetu bollappe boshaa denttidoogaatto Geeshsha Maxaafay qonccissees. Geeshsha Maxaafay ha''ikka Zaxaate maxaafaa 8:25n geeshsha Xoossay Gibxetu bollan azazettida hanqquwaa denttanaassi Muse Xoossaakko woossin, Muse woosaa siyidi meretettaa Xoossay Gibxetu bollan azazido hanqquwaa denttidoogaatto Geeshsha Maxaafay qonccissees. Daro sohan geeshshati nuuyyo gaannatiyoogaa, geeshshati nuuyyo woossiyoogaa Geeshsha Maxaafay tumaa gays aahuwan qonccissees. Geeshsha Maxaafay aahuwan qonccissees. Ha''ikka ነብዩ ኤርሚያስ በጻፈው ትንቢተ ኤርሚያስ 42 ቁጥር 1 እስከ 17ም ላይ፣ 42 1 እስከ 17ም ላይ መጽሐፍ ቅዱስ ቅዱሳን እንደሚማልዱ፣ geeshshati gaannatiyoogaatto, geeshshatussi Xoossay eta woosaa siyoogaatto Geeshsha Maxaafay qonccissees. Kiristtaanetu, geeshshati gaannatiyoogaa, Xoossaara nuna waaniyaageeta, sikettiyaageeta gidiyoogaa Geeshsha Maxaafan Haddis Kidaaniyankka Biluy Kidaaniyankka, Addis Kidaaniyankka Biluy Kidaaniyankka geeshshati gaannatiyaageeta gidiyoogaa, geeshshati nuna Xoossaara waaniyaageeta, sikettiyaageeta gidiyoogaa Geeshsha Maxaafay daro sohuwan qonccissees. Haddis Kidaaniyankka Hawaariyaa Siraa shemppo 7 qoodaa 60 እስጢፋኖስም "ጌታ ኢየሱስ ሆይ፣ ነፍሴን ተቀበል" ብሎ ስጠራ ይወግሩት ነበረ። ተንበርክኮም "ጌታ ሆይ፣ ይህንን ኃጢአት አትቁጠርባቸው" ብሎ በታላቅ ድምፅ ጮኸ። Geeshsha Isxxifaanoosa Ayhudati shuchchan caddidi woriyo wodiyan geeshsha Isxxifaanoosi woygide etassi gaannatiis. Xoossaakko pude ba ayfiyaa denttidi woygide, "De'o Xoossawu, eti eriiddi oottokkona, eti erennan oottiyo oosuwaa hagaa eta hagaa nagara oottoppa. Geeshsha Xoossawu, etayyo atto yaaga. Eti nagaranchcha balanchcha gidikkonne, de'o Xoossawu, eti ta bollan oottido oosuwaa etayyo nagara oottoppa" yaagidi, de'o Xoossay etassi nagara oottennatto geeshsha Isxxifaanoosi ooyyo gaannatide? A caddiya wonbbedetussi, a shuchchan caddi woridaageetussi Geeshsha Isxxifaanoosi gaannatidoogaatto Geeshsha Maxaafay qonccissees. Kiristtaanawu gaannatettaa giyoogee geeshshatu baggaara gidikko, nagaranchchatussi geeshshati waaniyoogaa? Woossiyoobappe attin haraba gidenna, hara birshshetti de'enna. Gaannatetta giyoogee beqqa woossiyoogaa, waaniyoogaa? Sigettiyoogaa. Sigettiyoogaa. Nagaranchchata oonaara? Xoossaara sigettiyoogaa gidiyo gishshataassi Isxxifaanoosi nagaranchchata Xoossaara waanide? Etayyo nagara oottoppa yaagidi eta geeshsha Xoossaara sigettanaassi Xoossaakko gaannatiiddi beettees hagaa Geeshsha Maxaafan. Ha''ikka Hawaariyaa Siraa Hawaariyatu Oosuwaa shemppo uddufuna qoodaa 36ppe doommidi 40 gakkanaashin hagaa yaagees. በኢዮጼም ጣቢታ የሚሏት አንዲት ደቀ መዘሙር ነበረች። በዚያም ወራት ታመመችና ሞተች። ታመመችና ምን አለች? ሞተች። አጥበውም በሰገነት አኖሯት። ሊዳም ለኢዮጼ ቅርብ ናትና ደቀ መዘሙርት ጴጥሮስ በዚያ እንዳለ ሰምተው ወደ እነርሱ ከመምጣት እንዳይዘገይ እየለመኑ ሁለት ሰዎችን ወደ እርሱ ላኩ። ጴጥሮስም ተነስቶ ከእነርሱ ጋር መጣ። በደረሰም ጊዜ በሰገነት አወጡት። መበለቶቹም ሁሉ እያለቀሱ ዶርቃ ከእነርሱ ጋር ሳለች ያደረገችውንም ቀሚሶችንና ልብሶቹን ሁሉ እያሳዩት በፊቱ ቆሙ። ጴጥሮስም ሁሉን ወደ ውጭ አውጥቶ ተንበርክኮ ምን አለ? ጸለየ። ስለ ማን ነው የጸለየው? ስለ ሞተችው ስለ ጣቢታ ጴጥሮስ ጸለየ። ወደ ሬሳውም ዘወር ብሎ ጣቢታ ሆይ ተነሺ አላት። እርሷም ዓይኖቿን ከፈተች፣ ጴጥሮስንም ባየች ጊዜ ተቀመጠች። አገስ ጌሻ maxaafan Kiristtaanetoo tumaa gays, geeshshati gaannatiyoogaa kanchchiya gidennan de'ishin, geeshshati gaannatiyoogaa kanchchiya gidennan de'ishin nuna ashshana danddayiyaageeta gidiyoogaa Geeshsha Maxaafay qonccissees. Hayquwaappe denttana danddayiyaagaa. Gaannatettay keehi gita laafaba Kiristtaanetoo. Keehi gita laafaba. Inkuwan geeshshata aggigite manaafiqeti, paastereti ስላንተ እኔ እጸልይልሃለሁ። እጸልያለሁ ማለት ነው ማለት ነው። Taani neessi woossana giyoogee woygiyoogee? Taani neeyyo waanana? Gaannatana. Xoossaappe taani neessi waanana? Woossana. Maarotaa neessi ta waanana? Maarotaa ta imissana giyoogaa. Haraba aybanne gidenna. Eti manaafiqeti ራሱ ha sa'an iita oosuwaa oottiiddi nagaran kumida eti ራሱ waaniyona? Taani neessi gaannatana. Ta neessi gaannatana. Ta neeyyo waanana? Ta nena harggidaagaa pattana. ደግሞ ጊታ ማላላባ oottana yaagiya manaafiqeti ራሱ ha saatiyan የምልጃ ጸሎት gaannatettaa woosaa giiddi woossiyaageeti daroti de'oosona. Gin geeshshati tumaa gays, gaannatettay keehi laafaba geeshshatussi, keehi laafaba Kiristtaanetoo. Gaannatetti keehi maalaaliyaba gidenna. Xoossawu atto garkki, Xoossawu ha deriyassi maara, nagara oottoppa yaagidi woossiyoobappe attin haraba gidenna. Qassi geeshsha Xoossay geeshshatu woosaa siyo gishshataassi Xoossaa hayttay ubbatoo geeshshatu woosaakko, a ayfeekka okko xeellees, geeshshatukko xeellees Geeshsha Maxaafaa yaagiyo gishshataassi nuuni nagaranchchati geeshshatukko woossiyode geeshshati qassi nu gishshawu waanoosona? Woossoosona. Bantta Xoossaappe nuuyyo gaannatiyode de'o Xoossaykka a hayttay geeshshatukko ezggiyo gishshataassi a ayfeekka nagaranchchatukko gidenna ookko xeelliyo gishshawu geeshshatukko xeelliyo gishshataassi eta woosaa siyees. Ha''ikka geeshsha Xoossay hayqqida Xaabitissi o woosaani? Geeshsha Pheexiroosa woosaani i nagaraa atto giyoogaa kanchchiya gidennan de'ishin hayquwaappe denttanaassi eraasu Pheexiroosassi de'o Xoossay maataa immido gishshataassi Geeshsha Pheexiroosi hayqqidaaro denttana gakkanaashin ba woosaani waaniis? Geeshsha Pheexiroosi Xaabitissi gaannatiis. Gaannatettaa giyoogee hagaatenne Kiristtaanetoo, haraba gidenna. Gaannatettaa giyoogee. giyoogee hagaa. Phexroosi ምን አለ? ጸለየ ያገስ ጌሻ መጽሐፋይ። ተንበርክኮ ሁሉን ወደ ውጭ አውጥቶ ተንበርክኮ ምን አለ ጴጥሮስ? ጸለየ። ስለ ጣቢታ አማለደ። በህይወት እንድትኖር፣ በህይወት የንስሐ ጊዜ እንዲሰጣት ጴጥሮስ ምን አለ? እግዚአብሔርን ጸለየ፣ አማለደ። እግዚአብሔርም የንስሐ ህይወት ሰጣት። ለማን? ለጣቢታ። ጴጥሮስ ለማን አማለደ? ለጣቢታ ጸለየ፣ አማለደ። እግዚአብሔርም የእግዚአብሔር ጆሮቹ ስለ ወደ ጴጥሮስ ጸሎት፣ አይኖቹ ወደ ጴጥሮስ ስለሚያዩ እግዚአብሔር አምላክ በጴጥሮስ ጸሎት፣ በጴጥሮስ አማላጅነት ለጣቢታ ለንስሐ ዕድሜ ሰጠ። የሞተችውን ጣቢታን እግዚአብሔር አምላክ በማን ጸሎት? በጻድቁ በቅዱስ ጴጥሮስ ጸሎት ከሞት አስነሳ። ጌሻ ጴጥሮሳ woosani፣ ጴጥሮሳ gaannatettaani፣ ጴጥሮሲ ba Xoossaakko woossido woosaani de'o Xoossay Xaabitissi ንስሐሲ ንስሐ gelanaassi de'uwaa immis። Kiristtaaneto de'uwaa immis። Yaaniyo gishshawu geeshshati waanoosona? Geeshshati gaannatoosona። Geeshshati nuuyyo waanoosona? Woossoosona። Eta woosankka Xoossay waani? Xoossay woosetteesi። Xoossay eta gishshatawussi yaagidi eta gishshawu Geeshsha Xoossay woosettiyogaa Geeshsha Maxaafani daro sohani Geeshsha Maxaafay qonccissees Kiristtaaneto. Geeshsha Maxaafaa 2ntto Qoronttoosa maxaafaa shemppo 5 ቆዳ 10፣ ሁለተኛ ቆሮንቶስ ምዕራፍ 5 በቁጥር 20 ላይ እንዲህ ይላል፣ እግዚአብሔር በክርስቶስ ሆኖ ዓለሙን ከራሱ ጋር ያስታርቅ ነበርና። ማን? ጌታችን እግዚአብሔር በክርስቶስ ሆኖ ዓለሙን ከራሱ ጋር ያስታርቅ ነበርና በደላቸውንም አይቆጥርባቸውም ነበረ፣ በእኛም የማስታረቅን ቃል አኖረ። በእኛም የምን ቃል? የምን ቃል ነው ያኖረው? የማስታረቅን ቃል አኖረ። እንግዲህ እግዚአብሔር በእኛ እንደሚማለድ ስለ እርሱ መልእክተኞች ነን። ከእግዚአብሔር ጋር ታረቁ ብለን ስለ ክርስቶስ ምን እንላለን? እንለምናለን፣ እንለምናለን። በእኛ ክርስቶስ እግዚአብሔር በእኛ እንደሚማለድ፣ ስለ እኛ ክርስቶስ በእኛ እንደሚማለድ ስለ ክርስቶስ መልእክተኞች ነን ይላል ሐዋርያው ቅዱስ ጳውሎስ። እግዚአብሔር በማ እንደሚማለድ? በእኛ እንደሚማለድ፣ በቅዱሳን ሐዋርያት፣ በቅዱሳን ነቢያት፣ በቅዱሳን ሰዎች እግዚአብሔር እንደሚማለድ በግልጽ ቃል፣ ግልጽ በሆነ አማርኛ ቅዱስ ጳውሎስ እግዚአብሔር በእኛ እንደሚማለድ ስለ ክርስቶስ እኛ ምን መልእክተኞች ነን። Geeshsha Xoossay nunaani woosettiyogaatto nuuni Kiristtoosan waanidaageeta? Kiitettidaageeta. Waanidaageeta? Kiitettidaageeta. Geeshshatun Xoossay gaannatettiyogaa, geeshshatun Xoossay waaniyogaa? Woosettiyogaa Geeshsha Phaawuloosi nuuni i kiittido waan aybata? መልእክተኞች ነን። nuuni i kiittido waaneta? kiitanchchata። ከእግዚአብሔር ጋርም ታረቁ ብለን ስለ ክርስቶስ ምን እንላለን? እንለምናለን። Xoossaara intte sigettanaatto Xoossaara nuuni inttena sigettanaassi waaniyaageeta? Woossiyaageeta, gaannatiyaageeta። ክርስቲያኖች woossiyaageeta giyoogee woygiyoogee? Gaannatiyaageeta giyoogaa gidiyo gishshataassi Geeshsha Xoossay በእኛ የማስታረቅን ቃል ምን አለ? አኖረ። Geeshshatuni ሐዋርያተቱኒ፣ geeshsha ነቢያተቱኒ Geeshsha Xoossay የማስታረቅን ቃል ምን አለ? አኖረ። Geeshsha Xoossay etaani woosettanaassi eti gaannatiyoogaa maata etassi waanis Xoossay immis። ይሄ እኮ በግልጽ የተጻፈ ነው። በእኛ የማስታረቅን ቃል ምን አለ? አኖረ። እንግዲህ እኛ እግዚአብሔር በእኛ ምን እንደሚል? እንደሚማለድ ስለ ክርስቶስ መልእክተኞች ነን። አማላጅ እግዚአብሔር ነው። አማላጅ ኢየሱስ ነው። ቅዱሳን አያማልዱም፣ ድንግል ማርያም አታማልድም፣ መላእክት አያማልዱም የሚሉ ክርስቲያኖች ይሄንን አይናቸውን እግዚአብሔር አምላክ ገልጦላቸው ይሄንን ሁለተኛ ቆሮንቶስ 5:20 ላይ ቅዱስ ጳውሎስ የጻፈውን እንዲያነቡ እግዚአብሔር በእውነት አይናቸውን ያብራላቸው። Geeshsha Xoossay። Etassi hagaa nabbabidi akeekanaassi doo Xoossay etassi akeekaa immo Kiristtaanetoo. Geeshsha Xoossay nunan woosettiyogaatto, Geeshsha Xoossay nunan gaannatettiyogaatto, nuuni oonan kiitettidaageeta? Geeshsha Kiristtoosan kiitettidaageeta yaagidi Geeshsha Hawaariyaa PHawuloosi qoncciyan geeshshatun etan Xoossay woosettiyoogaa, gaannatettiyoogaa qonccissees. Kiristtaanetoo, Godaa Yesuus Kiristtoosi Aawaa Xoossaa Godaara maatan lagge gidiyo gishshataassi, ba Aawaa Godaa Xoossaa, Ta Aawau Xoossau, hageetuyyo atto yaagarkkii yaagiya woossiyaagaa woykko gaannatiyaagaa waanenna gidenna. Kiristtaanetoo, woossiyaagaa waanenna gidenna. I Xoossay Godaa Yesuus Kiristtoosi Xoossa gidiyo gishshataassi nu oottido oosuwan nuuyyo nu oosuwaa keena waagaa immiya Xoossaappe attin, gaannatiyaagaa waanenna gidenna. Gaannatiyaagaa gidenna. Kiristtaanetoo, Geeshsha Maxaafan geeshshati gaannatiyoogaatto Geeshsha Maxaafay daro sohan qonccissees. Kiristtaanetoo, geeshshati gaannatiyoogaa kanchchiya gidennan de'ishin, gaannatiyoogaa kanchchiyan gidennan de'ishin, geeshshati ubba etassi Xoossay pirddanaassi maataa immidoogaakka Geeshsha Maxaafay qonccissees. Ubba gaannatetta kanchchiya gidennan de'ishin, nagaraa oottidaageetu bollan eti pirddanau eraasu danddayiyoogaa Geeshsha Maxaafay qonccissees. Tumaa gays, gaannatetta kanchche gidenna. Gaannatettay keehi guuttaba. Gin nagaranchchatu bollan ubba eti pirddanaassi danddayiyoogaakka Geeshsha Maxaafay qonccissees yaagiyoogaa. Yaaniyo gishshau, geeshshati Kiristtaanetu gaannatiyoogaa kanchche gidennan de'ishin waaniyoonaa? Pirddanau eraasu danddayiyoogaa Geeshsha Maxaafay qonccissees. Geeshsha Maxaafay qonccissees. Hagaa yaagees ha''ikka Koyro Qoronttoosa maxaafaa shemppo አንደኛ ቆሮንቶስ ምዕራፍ 1 ከቁጥር ምዕራፍ ይቅርታ ምዕራፍ 6 ከቁጥር 1 ላይ እንዲህ ይላል፣ ከእናንተ አንዱ ከባልንጀራው ጋር ሙግት ቢኖረው በቅዱሳን ፊት ከመፍረድ ፈንታ በአመፀኞች ፊት ለፍርድ በአመፀኞች ፊት ሊፈርድ ይደፍራልን? ቅዱሳን በዓለም ላይ እንደሚፈርዱ አታውቁምን? በዓለምስ ላይ ብትፈርዱ ከሁሉ ይልቅ ትንሽ ስለሚሆን ነገር ልትፈርዱ አትበቁምን? giidi Geeshsha Xoossay tumaa gays, geeshshati Xoossaa wenggeliyaa tamaarissidaageeti, alamiyaa yuuyidi tamaarissida geeshshati eti tamaarissido Xoossaa qaalan gaannatiyoogaa kanchche gidennan de'ishin waanoosona? Pirddoosona. Hageeti manaafiqeti, geeshshati gaannatokkona yaagiyaageeti, geeshshati gaannatokkona, woossokkona yaagiyaageeti በዓለም ላይ እንዲፈርዱ አታውቁምን? Alamiyaa bollan eti pirddana danddayiyoogaa erekketii yaagees. እንኳን የመማለድ ይቅርና የመፍረድ ስልጣን እግዚአብሔር አምላክ እንደሰጣቸው መጽሐፍ ቅዱስ ያስረዳል። ዓለምን ዞረው ስላስተማሩ፣ ዓለምን ወንጌል ስላስተማሩ፣ ባስተማሩት ወንጌል ምን ይላሉ? ይፈርዳሉ። ዓለምን ዞረው አስተምረዋላ። እንደዚህ እኔ አላልኩምን? እንደዚህ አላስተማርኩምን? እያሉ እንኳን የመፍረድ ስልጣን እንደሰጣቸው መጽሐፍ ቅዱስ ያስረዳል። እንኳን geeshshati gaannatiyoogaa kanchche gidennan de'ishin pirddana danddayiyoogaa Geeshsha Maxaafay qonccissees. Kiristtaanetu, Geeshsha Maxaafay waani qonccissees. Geeshshati qoncce qaalan waanoosona? Gaannatoosona. Alamiyaa bollankka waanoosona? Pirddoosona. Biidi Xoossaa oychchona. Eti waanidinne de'ishin pirddana danddayiyona? Pirddi nebaa gidenne, waanidi geeshshati pirddona yaagidi biidi Xoossaa oychchona. Kiristtaanetu, ግን Geeshsha Maxaafan እንኳን ማማለድ ይቅርና ማማለድ ይቅርና ቅዱሳን በኃጢአተኞች ላይ እንደሚፈርዱ ሐዋርያው ቅዱስ ጳውሎስ በአንደኛ ቆሮንቶስ መልእክት ምዕራፍ 6:1 ላይ በግልጽ አማርኛ ተጽፎ እናገኘዋለን። ክርስቲያኖቱ qoncciyan xaafettidi beettees። ስለ አማላጅነት geeshshatu gaannatettaa ክርስቲያኔቶ እንኳን tanan በእውነት laafan gidennan de'ishin geeshsha maxaafan de'iyaagaa geeshshatikka odidi wurssibokkona. Ayssi gita gidiyo gishshataassi ብሉይ ኪዳንiyaappe doommidi ሐዲስ ኪዳንያ gakkanaashin geeshshati gaannatiyoogaa geeshsha Xoossay Muse woosan Muse gaannatettan daro hanqquwaassi giigida hanqquwaa Xoossay ba maarotan zaaridoogaatto ሐዲስ ኪዳንያnkka geeshsha Xoossay geeshshatu gaannatettan hayqqidaageetura ubbaa denttidoogaatto hayqqidaageetura ubbaassi geeshsha Xoossay ንስሐ layttaa ንስሐ gelanaassi Xoossay etassi layttaa gujjidoogaatto geeshsha maxaafay qonccissees yaagiyoogaa. Geeshshatu gaannatettaa geeshsha maxaafaappe be'anaassi geeshsha maxaafan geeshsha Xoossay Muse gaannatettan geeshsha Xoossay Muse Itoophiyaawiyo machchiyo Siphara geetettiyaaro ekkido wodiyan Muse michchiyanne ishaynne Muse bollan zuuzummido wodiyan Xoossay eta hanqqettido wodiyan Muse gaannatettan Muse ba Xoossaakko woossido wodiyan Xoossay eta Muse woosan Muse gaannatettan etassi Xoossay woosettidoogaa Zewulqe maxaafankka 12 qoodaa 1ppe doommidi 7 gakkanaashin doo Xoossay qonccissees geeshsha maxaafan qonccissees. Hegaappe haa simmiyoodekka doo Xoossay geeshshatu woosan nagaranchchata atto yaagiyoogaa geeshsha maxaafan daro sohan geeshsha Xoossay geeshshatu woosan Abrahaame woosan geeshsha Xoossay Abrahaame machchiyo baassi machcho oottidi ekkida Abemelekessi geeshsha Xoossay a nagaraa atto yaaganaassi Abrahaami neeyyo waano Abrahaami neeyyo woosso baada Abrahaamessi ne oosuwaa baada Abrahaamessi oda Abrahaami neeyyo waano Abrahaami neeyyo woosso yaagidi de'o Xoossay geeshshati ayyo woossanaassi koshshiyoogaa geeshshatu woosankka geeshsha Xoossay nagaranchchatu nagaraa atto yaagiyoogaa geeshsha Xoossay nagaranchchatu nagaraa geeshshatu gaannatettan geeshshati gaannatin Xoossay nagaranchchatu nagaraa atto yaagiyoogaa geeshsha maxaafan qonccissees. Geeshsha Abrahaami ha'ikka Sodoominna Gomoora deretussi Xoossay eta xayssana yaagidi eta iita oosuwan Xoossay eta xayssana yaagidi Abrahaamessi odido wodiyan geeshsha Abrahaame Zefixirete maxaafaa shemppo 18 23nkka he biitta deriyassi geeshsha Xoossawu ha biittan issi geeshsha demmiyakko atto yaagarkki yaagidi etassi gaannatidoogaa geeshsha maxaafay qonccissees. Kiristtaaneto geeshsha maxaafay qonccissees. Geeshshati gaannatiyoogaa geeshsha maxaafay daro botan qonccissees. Hegaappekka michchiya qassi kiitanchchatuyyo waanoosona? Kiitanchchatussi goynnoosona. Orttodokseti waanoosona? Kiitanchchatussi goynnoosona. Kiitanchchatussi waanoosona? Goynnoosona. Michchiya yaagada a aattido worddo መልእክትያ xeellidaagan እናያለን። Geeshshati geeshshatussi kiitanchchatussi bonchchuwaa goynoy bessiyoogaa geeshsha maxaafaappe Maariyaama gaannatawusu yaagosona kiitanchchatussi waanoosona goynnoosona a giidoogaani geeshsha maxaafaappe kiitanchchatussi bonchchuwaa goynoy bessiyoogaa Zefixirete maxaafaa woykko Meretaa maxaafaa shemppo 19 qoodaa 1 qoodaa 1 hagaa yaagees። ሰዶምና ገሞራን በእሳት ለማቃጠል የተላኩት መላእክት ወደ ሎጥ ቤት በገቡ ጊዜ ሎጥም በግንባሩ ተደፍቶ ለመላእክቱ ሰገደ። ማን? ሎጥ ለመላእክቱ እንደሰገደ እግዚአብሔር አምላክ ሰዶምንና ገሞራን በእሳት ለማቃጠል በኃጢአታቸው በበደላቸው እግዚአብሔር አምላክ መቅሰፍት እንዳዘዘና ሎጥን ደግሞ ከዛ ከከተማው geeshsha Xoossay Looxa ha iita ሰዶምና ገሞራ ከተማppe kessanaassi ማንን ላከ? መላእክቶቹን እንደላከና ሎጥም ደግሞ ለመላእክት እንደሰገደ መጽሐፍ ቅዱስ ያስረዳል። Geeshsha Maxaafan geeshsha Xoossaa kiitanchchati Looxekko biido wodiyan Looxe qassi Looxe geeshsha Xoossaa kiitanchchata be'ido wodiyan ba sinttaa sa'an guppu giidi geeshsha kiitanchchatussi waanidoogaa goynnidoogaa Geeshsha Maxaafay qonccissees. Ooni? Geeshsha Looxe. Looxe Xoossaara de'iya Xoossaa ammaniya tumu Xoossaa ayllee Looxe ooyyoo goynnidee? Kiitanchchatussi goynniis. Kiitanchchati kiitanchchata gidiyoogaa erees geeshsha Looxe. Xoossa giidi gidennan de'ishin kiitanchchatussi bonchchuwaa goynoy bessiyo gishshataassi oossi goynnide? Kiitanchchatussi goynnidoogaa Zefixirete maxaafaa 19:1 Geeshsha Maxaafay qonccissees. Hegaappe haa simmiyodekka geeshsha Iyyaasu መጽሐፈ ኢያሱ ምዕራፍ 5 ከቁጥር 13 ላይ ኢያሱ ወልደ ነዌ የመላእክት አለቃ ቅዱስ ሚካኤል በተገለጠ ጊዜ በግንባሩ ተደፍቶ ለመላእክት አለቃ ለቅዱስ ሚካኤል ሰግዶለታል። ይሄንንም መጽሐፍ ቅዱስ ያስረዳል ማለት ነው። በዚህ ጊዜ ቅዱስ ሚካኤል የተቃውሞ ቃል አልተናገረም፣ ምንም አልተናገረም። በቆምክበት አንተ የቆምክበት ስፍራ ምን አለች? የተቀደሰች ናትና የእግርህን ጫማ አውልቅ አለ እንጂ ቅዱስ ሚካኤል ምንም አልተናገረም። geeshsha ኢያሱ geeshsha kiitanchchaa Mikaa'eelee Iyyaasa minttettanaassi geeshsha Mikaa'eelee qonccido wodiyan Iyyaasu geeshsha kiitanchchaa Mikaa'eeliyaa sinttan guppu yaagidi goynnidoogaa Geeshsha Maxaafay qonccissees. Iyyaasu balidi gidennan de'ishin Iyyaasu Israa'eeliyaa deriyaa Museppe ekkidi kaalettiiddi ooso lo''o oosuwan doommidi lo''o oosuwan polida taanne ta keettaynne ooyyo goynnettees? እኔና ቤቴ እግዚአብሔርን እናመልካለን፣ እናንተ የምታመልኩትን ዛሬ ምረጡ giida geeshsha Iyyaasu ba Xoossaa minttidi eriya Xoossaassi goynniya geeshsha Iyyaasu geeshsha kiitanchchaa Mikaa'eeliyassi goynnidoogaatto Mikaa'eeliya sinttan guppu yaagidi Mikaa'eeliyassi i goynnidoogaa Geeshsha Maxaafay qonccissees. Kiristtaaneto geeshsha Iyyaasu Mikaa'eeliyassi goynniiddi Mikaa'eelee Xoossa giidi gidennan de'ishin Xoossatettaa bonchchuwaa Mikaa'eeliyassi gidennan de'ishin Mikaa'eelee geeshsha kiitanchchaa nuna maaddiya, nuna naagiya, nuna minttettiya, Xoossaappe kiitettiya Xoossaa kiitanchchaa gidiyoogaa eridi aybaa goynuwaa? Bonchchuwaa goynuwaa geeshsha Iyyaasu ooyyoo goynnide? Kiitanchchaa Mikaa'eeliyassi goynnidoogaa Geeshsha Maxaafay qonccissees. Mikaa'eelekka ay kichcha aggaaga gibeenna. Ayssi? Iyyaasu Xoossan doorettida Xoossaa ayllee Iyyaasu ba Xoossaa minttidi eriyo gishshataassi Xoossaa Xoossatettaa haraati haraassi goynnikkonne taani ooyyoo goynnays? እኔና ቤቴ እግዚአብሔርን እናመልካለን፣ እናንተ የምታመልኩትን ዛሬ ምረጡ። መጽሐፈ ኢያሱ ምዕራፍ 24 15 yaani ba Xoossaassi goynniya geeshsha Iyyaasu ooyyo goynnide? Mikaa'eeliyassi. Mikaa'eeliya Xoossa giidi gidennan de'ishin Mikaa'eeliyassi Xoossatettaa goynuwaa gidennan de'ishin bonchchuwaassi ayyo bonchchuwaa goynuwaa goynnidoogaa Geeshsha Maxaafay qonccissees. Yaagiyogaa Kiristtaanetu Geeshsha Maxaafay qonccissees. Geeshsha Maxaafay qonccissees. Ha''ikka Geeshsha Maxaafan kawuwaa geeshsha Israa'eele kawuwaa Geeshsha Daawite geeshsha Xoossaa kiitanchchaa sinttan goynnidoogaa መጽሐፈ ዜና መዋዕል ቀዳማዊ ምዕራፍ 21 ከቁጥር 16 ላይ የእስራኤል ንጉሥ ቅዱስ ዳዊት ከሽማግሌዎች ጋር። ከሽማግሌዎች ጋር ሰይፍ ለያዘው ሰይፍ ለያዘ ለመልአክ፣ ለእግዚአብሔር መልአክ፣ የእግዚአብሔር መልአክ ስለተገለጠለት ለማን? ለእግዚአብሔር መልአክ ልበ አምላክ ቅዱስ ዳዊት እንደሰገደ ዜና መዋዕል ቀዳማዊ ምዕራፍ 21 ቁጥር 16 ላይ geeshsha Daawitekka saifiyaa oykkidi qonccida Xoossaa kiitanchchaassi geeshsha Xoossaa aylliyaa Daawite goynnidoogaa Geeshsha Maxaafay qonccissees. Kiristtaanetoo, daro sohuwan geeshsha kiitanchchatussi bonchchuwaa goynuwaa geeshshati goynnidoogaa Geeshsha Maxaafay qonccissees. Kiristtaanetoo, Geeshsha Maxaafay qonccissees. Ha''ikka ነቢየ እግዚአብሔር ቅዱስ ዳንኤል መልአኩ ቅዱስ ገብርኤል በበዓል ወንዝ አጠገብ በተገለጠበት ጊዜ፣ ቅዱስ በተገለጠ ጊዜ ለመልአኩ ለቅዱስ ገብርኤል ራሱን ዝቅ አድርጎ በግንባሩ ወድቆ እንደሰገደ ትንቢተ ዳንኤል ምዕራፍ 8 ከቁጥር 15 ላይ የእግዚአብሔር መልአክ በጣም የተከበሩ፣ የሚያስፈሩና በስጋዊ ዓይን የሚያስደነግጡ እንደሆኑ ይሄ ቅዱስ ዳንኤል በትንቢቱ 8 15 ላይ ይገልጻል። Geeshsha Xoossaa aylliyaa Daaneeli Xoossaa kiitanchchaa geeshsha Gabreeli ayyo qonccido wodiyan geeshsha kiitanchchati yashshiyaageetanne keehippe maalaaliyaageeta gidiyoogaappe denddidaagan geeshsha kiitanchchaa Gabreelassi geeshsha Daaneeli goynnidoogaa Geeshsha Maxaafay qonccissees. Hara sohuwankka geeshsha kiitanchchaassi መጽሐፈ ኦሪት ዘኍልቍ ምዕራፍ 22 11 ያኒ በለዓሚ Xoossaa kiitanchchaa ሚካኤል a sinttan qonccido wodiyan እግዚአብሔርም የበለዓምን ዓይን ከፈተለት፣ በፊቱ ሰይፍ ይዞ የቆመውን መልአክንም አየ። በፊቱም ተደፍቶ ምን አለ? ሰገደ yaagees። Geeshsha kiitanchchaa Xoossay Balaame ayfiyaa dooyido wodiyan Balaame seyfiyaa oyqqidi a sinttan eqqida kiitanchchaa be'ido saatiyan waanis? Guppu yaagidi waanis? Goynniis yaagees. Geeshsha Maxaafan daro sohuwan geeshsha kiitanchchatussi geeshshatikka goynnidoogaa Geeshsha Maxaafay qonccissees. Balidi gidennan de'ishin, dogidi gidennan de'ishin, balidi dogidi gidennan de'ishin, aybissi? Etassi bonchchuwaa goynuwaappe attin eti Xoossa yaagidi xoossatettaa goynuwaa gidennan de'ishin bonchchuwaa goynuwaa geeshsha kiitanchchatussi bonchchuwaa goynoy bessiyoogaa Geeshsha Maxaafay Kiristtaanetu daro sohuwan waani qonccissees. Gin nu michchiyaa woygadee? Ortodokseti waanosona? Balidi, Ortodokseti balidi balaani kiitanchchatussi waanosona? Kiitanchchatussi goynnoosona. Maariyaama gaannatawusu waanosona yaagoosona. Etikka qassi eti xaafi oyqqido maxaafani, eti xaafi oyqqido maxaafani, maxaafappe ekkidi hara maxaafappe, መጽሐፍ ቅዱስያppe kiyida hara maxaafaa oyqqidi waanosona? Baliiddinne baletettiddi beettoosona yaagada nu michchiya worddo timirttiya tamaarissiyoogaa denddo oottidi be'iiddi deettees. Hegaappe simmiyode መጽሐፈ መሳፍንት 13 20ኒካ፣ መጽሐፈ መሳፍንት 13 20ኒካ፣ በመጽሐፈ መሳፍንት ምዕራፍ 13 20 ላይ ነበልባሉን በመሰዊያው ላይ ወደ ሰማይ በወጣ ጊዜ የእግዚአብሔር መልአክ በመሰዊያው ነበልባል ውስጥ አረገ። ማኑሄና ሚስቱም ተመለከቱ፣ በምድርም በግንባራቸው ምን አሉ? ተደፉ። ማን ስለተገለጠ? የእግዚአብሔር መልአክ በነበልባል ውስጥ ስለታያቸው፣ በነበልባል ውስጥ የእግዚአብሔርን መልአክ አይተው ማኑሄና ሚስቱ ምን አሉ? ሰገዱ። Geeshshatussi kiitanchchati waanidosona? Maanuheenne Maanuhe machchiya waanidosona? Guppu yaagidi goynnidosona yaagees. Maanuheenne Maanuhe machchiyakka de'o Xoossaa xoossatettaa eriya, Xoossan ammaniyaageeti geeshsha. Xoossaa kiitanchchay etassi qonccido wodiyan tamaa lacuwan geeshsha Mikaa'eeli etayyo qonccido wodiyan waanidosona? Guppu yaagidi goynnidosona yaagees Kiristtaanetoo. Waanidosona? Goynnidosona yaagees. Ha''ikka geeshshati Xoossay dooridoogeetuura ubbay geeshshatussi etassi bonchchuwaa goynuwaa goynnidoogaa Geeshsha Maxaafay qonccissees. Kiristtaanetu Geeshsha Maxaafay qonccissees. Orttodookis Tewaahido Beete Kiristtaanee Geeshsha Xoossaa Maxaafaappe kare baggaara aybakka tamaarissiyoobi de'enna. Kiristtaanetu kare baggaara aybakka tamaarissiyoobi de'enna gin daroti Orttoodokiseti Xoossaa maxaafaappe kare baggaara oottiyoobay darobay de'ees yaagiiddi wordduwaa haasayiyoogaa Geeshsha Maxaafay qonccissees. Ha''ikka nu michchee dimtsiyaa siyi simmidi, a giidobaa siyi simmidi, ha''ikka zaaruwaa immana Kiristtaanetoo. A woygadee ha''ikka Orttoodokiseti Xoossaassi gidennan de'ishin haratussi goynnoosona. Etikka qassi go'ettiyo aybay de'ees? Dumma maxaafay de'ees yaagiyoogaa ha''ikka dimtsiyaa siyi simmidi hegaassi zaaruwaa immana Kiristtaanetoo. Hegaadan qassi darobati baliyoobati oottanawu koshshennaba maxaafay paqqadennaba maxaafan xaafi woykko Maxaafati waanennaba? Maxaafati paqqadennaba. Maxaafaappe waanosona? Kare baggaara oottiyo aybati de'oosona? Darobati de'oosona yaagoos. Hegaassi qassi oottiyoobay de'oosona. እና ያ Maxaafaappe kare baggaara maxaafay paqqadennabaa aybappe kare baggaara? Maxaafaappe kare baggaara eti oottiyo aybay darobay de'ees. Nuuni maxaafaappe Orttodookis Tewaahido ammanoy maxaafaappe kare baggaara aybikka oottiyoobi de'enna Kiristtaanetoo. Geeshsha Maxaafaappe kare baggaara aybikka oottiyoobi de'enna. Eti banttassi Maxaaf Quddusiyaa ekkenna gishshataassi Maxaaf Quddusiyaa Samaniyan Ahadu Geeshsha Maxaafaa go'ettenna gishshataassinne maxaafaa eti ekkenna gishshataassi banttawu balatettidosonappe attin Geeshsha Maxaafaappe kare baggaara oottiyoobi aybikka de'enna. Oottiyoobi aybikka de'enna. Geeshsha Maxaafaana gidikko, Geeshsha Maxaafay keehippe Orttodookise Tewaahido Beete Kiristtaaniyan 81 Ahadu geetettiya maxaafaa go'ettiyoogaattonne hegeekka qassi maxaafay tikikkilenya maxaafaa gidiyoogaa tikikkilenya go'ettanawu bessiyo maxaafaa gidiyoogaa Geeshsha Maxaafay qonccissees yaagiyoogaa. Geeshsha Maxaafay qonccissees. Inttenati eti Protesttantteti 81 Ahadu maxaafaa go'ettokkona. Aybissi giyaaba gidikko, eti go'ettenna gaasoykka beni wodiyan de'iya Ayhudati Biluy Kidaaniyaa maxaafan eti go'ettiyo 29 ri'ise kanchchiyan xaafettidaageeta go'ettoosona. Ayssi Ayhudati qanxxidi eti go'ettenna maxaafati de'oosona. Eti qanxxidi kessido go'ettenna maxaafati de'oosona giyoogaa. Hageetikka manaafiqeti terefe Ayhudaawiyaaneta gidiyo gishshataassi gishshawu waaniyoonaa hagaa maxaafaa go'ettokkona. Maxaafaa go'ettokkona. Maxaafaakka 81 Ahadu maxaafaa Orttodookis Tewaahido Beete Kiristtaaniyan xinttiyaappe doommidi go'ettiyo Geeshsha Maxaafaa go'ettokkona. Geeshsha Biluy Kidaaniyan eti go'ettenna maxaafay Metsaafe Henook geetettiya maxaafaa ደግሞ daro eti go'ettenna maxaafatuppe Metsaafe Henook, Metsaafe Kuffale, Metsaafe Sirak, Metsaafe Xoobit, Metsaafe Yoodit hegankka haraatikka daro maxaafati eti go'ettennaageeti de'oosona Kiristtaanetoo. Gin Geeshsha Maxaafay eti go'ettana bessiyoogaa daro sohan Geeshsha Maxaafay qonccissees yaagiyoogaa. Eti go'ettiyo 66 woykko Metsaafi Quddusiyaa 66 eti go'ettiyoogan de'enna darobati de'oosona. Darobati. de'oosona. Eti ግዴታ ትክክለኛ maxaafaa 81 አሃዱ maxaafaa go'ettana bessiyoogaa Geeshsha Maxaafay qonccissees. Kiristtaanetoo, Geeshsha Maxaafay qonccissees. Hagaa ubba Xoossay oottido oosoy ha issi maxaafa kanchchiyan gidennan de'ishin, tumaa gays, alamee ubbay woraqata gidin abbi ubbi ha iskiripto gidiyakkonne Xoossay oottido oosoy xaafin xaafettidi wurennaagaa Geeshsha Wongelaawiyaa Geeshsha Yohaannisi shemppo 20 qoodaa 30ninne shemppo 21 qoodaa 25n Xoossay oottido daro oosoy de'ees. Xoossay oottido daro oosoy xaafettiyakko alamee ubbay woraqata gidin haatti ubbi iskiripto gidiyakkokka waaninna xaafin wurenna yaagidi Xoossaa oosoy xaafin wurennaba gidiyoogaa Geeshsha Maxaafan qonccissees yaagiyoogaa. Etikka eti go'ettiyo 66 maxaafaykka eti ትክክለኛ 81 አሃዱ tumu maxaafaa go'ettanaassi bessiyoogaatto Geeshsha Maxaafay qonccissees. Leemisuwaa ekkiyaaba gidikko, eti go'ettiyo 66 geetettiya maxaafan eti oykko yuuyiyo maxaafan ይሁዳ መልእክት ምዕራፍ 1 ከቁጥር 14 ላይ እንዲህ ይላል። ይሁዳ ምዕራፍ 1 ከቁጥር 14 ላይ እንዲህ ይላል። ከአዳም ጀምሮ ሰባተኛ የሆነ ሄኖክ እነሆ ጌታ በሁሉ ላይ እንዲፈርድ በኃጢአተኝነትም ስላደረጉት ስለ ኃጢአተኛ ስራቸው ሁሉ አመፀኞችም ኃጢአተኞች በእርሱ ላይ ስለተናገሩ ስለ ጭካኔ ነገር ሁሉ ኃጢአተኞቹንም ሁሉ እንዲወቅስ ከአእላፋት ቅዱሳኑ ጋር መጥቷል የሚል የሄኖክ ትንቢት አለ። የሄኖክ ትንቢት አለ። ይሁዳ ምዕራፍ 1 14 ላይ ይህንን ትንቢት ሄኖክ እንደተናገረ በግልጽ አማርኛ ያስረዳል። ይሁዳ ኪታ 14 ሄኖኪ hiraagido hiraagaa Geeshsha Maxaafay qonccissees. Hagee manafiqeti go'ettiyo maxaafan Geeshsha Yihuday Addaameppe laappuntto yeletaa Heenooki doo Xoossay nagaranchchatu bolli pirddanaassi daro geeshshatuura qoncciyoogaa hiraagaa Geeshsha ooni Geeshsha Heenooki hiraagido hiraagaa Yihuday xaafiis. Hagee Yihuday xaafido hiraagay eti manafiqeti oykkido yiyo maxaafan waanenna de'enna giyoogaa. Eti oykkido maxaafan Zefixirateppe doommidi Yohaannisa hiraagaa gakkanaashin Yihudaa 14 Geeshsha Yihuday xaafido Heenooka hiraagay waanenna de'enna. Hagee Heenooka hiraagay awan xaafettidi beettii yaagiyo wodiyan, awan xaafettidi beettii yaagiyo wodiyan, Geeshsha Maxaafaa 81 አሃዱ ኦርቶዶክስ ቤተክርስቲያን nuuni go'ettiyo maxaafan መጽሐፈ ሄኖክ ምዕራፍ 1 ከቁጥር 19 ላይ ይሁዳ በመልእክቱ ምዕራፍ 1 14 ላይ የተናገረው ትንቢት የት ላይ ይገኛል? መጽሐፈ ሄኖክ ላይ። መጽሐፈ ሄኖክን ደግሞ መናፍቃን አይቀበሉም። ለምን? እነሱ ለራሳቸው ቆርጠው ስላወጡ ስለ ጌታችን ኢየሱስ ክርስቶስ በግልጽ የሚናገረውን ሁሉ ቆርጠው ቆርጠው አይሁድ ስላወጡ እነሱም ደግሞ ተረፈ አይሁዳውያን የአይሁድን ስርዓት ተከትለው መጽሐፍን ሙሉ መጽሐፍ 81 አሃዱን ስለማይቀበሉ ይሄንን ቆርጠው አውጥተዋል። የሄኖክን መጽሐፍ ሄኖክን አይቀበሉም። ግን ይሁዳ እነሱ በሚቀበሉት መጽሐፍ ላይ ይሁዳ 1:14 ላይ ይሄንን የሄኖክን ትንቢት ጽፎ ይገኛል። መቼስ ይሁዳ ከራሱ አፍልቆ ውሸት አይጽፍም። በመጽሐፍ ላይ ውሸት አይጻፍም። የተነገረ ትንቢት እንጂ ያልተነገረ መረጃ የሌለውን ነገር ቅዱሳን አያስቀምጡም። ክርስቲያኖች geeshshati naqaashi baynnabaa worddobaa xaafokkona። Geeshsha Yihuday Heenooki haasayido tumu Heenooka timbbitiyappe attin baappe xaafibeenna Kiristtaanetoo baappe xaafibennaagaa Geeshsha Maxaafay qonccissees. Gin nu michchiya woygade? Orttodookiseti maxaafaappe kare baggaara eti go'ettiyo daro maxaafati de'oosona. Yaaniyo gishshatassi hegaappe kessidi hegaappe kessi kessi waanoosona? Go'ettoosona yaagoos. Nuuni hegaappe kessidi gidennan de'ishin Geeshsha Maxaafaappe tikikkilenya 81 ahaadu maxaafaa nuussi waabe oottidi nuussi denddo baaso oottidi go'etteettees yaagiyoogaa. Hegaa kanchche gidennan de'ishin Protesttantteti woykko manaafiqeti 81 ahaadu tikikkilenya maxaafaa go'ettana bessiyoogaa ha''ikka Geeshsha Maxaafan Maatiyoosa Wenggeliyaa shemppo 27 qoodaa 9n hagaa yaagees. የካህናት አለቆችም ብሩን አንስተው የደም ዋጋ ነውና ወደ መባ ልንጨምረው አልተፈቀደም አሉ። ተማክረውም የሸክላ ሰሪውንም መሬት ለእንግዶች መቃብር ገዙበት። ስለዚህ ያ መሬት እስከ ዛሬ ድረስ የደም መሬት ተባለ። በዚያን ጊዜ በነቢዩ በኤርምያስ የተባለው ከእስራኤልም ልጆች አንዳንዶች የገመቱትን ወይንም የተገመተውን ዋጋ 30 ብር ያዙ ጌታም እንዳዘዘኝ ስለ ሸክላ ሰሪ መሬት ሰጡት ይላል። ማን? በዚያን ጊዜ ነብዩ ኤርሚያስ በነብዩ ኤርሚያስ የተባለው ምንድነው የተባለው? ከእስራኤል ልጆች አንዳንዶቹ የገመቱትን የተገመተውን ዋጋ 30 ብር ያዙ። ጌሻ ኤርሚያሲ ሂራጊዶ ሂራጋ ይፈጸም ዘንድ በማቴዎስ ወንጌል 27:19 ላይ የኤርሚያስን ትንቢት ማቴዎስ ጽፎ እናገኘዋለን። ይህም ትንቢት ምንድን ነው? ጌታችንን መድኃኒታችንን ኢየሱስ ክርስቶስን በ30 ብር እንደሚሸጡና የተገመተውን 30 ብር እንደሚቀበሉ ነብዩ ኤርሚያስ በትንቢት እንደተናገረ ማቴዎስ በምዕራፍ 27:9 ላይ ጽፎ እናገኘዋለን። ይሄ የነቢዩ የኤርሚያስ ትንቢት ይሄ የእስራኤል ልጆች እያንዳንድ የተገመተውን ዋጋ 30 ብርን ያዙት፣ ጌታም እንዳዘዘኝ ስለ ሸክላ ሰሪ መሬት እሸጡት የሚል ተፈጸመ የሚለው በትንቢተ ኤርሚያስ ላይ አይገኝም። መናፍቃን ወይንም ፕሮቴስታንት በሚቀበሉት በ66ቱ ይሄ በማቴዎስ ወንጌል 27:9 ላይ የተጻፈው አይገኝም። ታዲያ የት ይገኛል? ወይስ ማቴዎስ ኤርሚያስ ያልተነበውን ኤርሚያስ ያልተናገረውን ነው የጻፈው? እንደ ፕሮቴስታንት አስተምሮ ማቴዎስ ውሸት ጽፏል ማለት ነው። ለምን? በትንቢተ ኤርሚያስ ላይ ተጽፎ አይገኝም። ይሄ ከምዕራፍ 1 እስከ መጨረሻ ብናነበው በትንቢተ ኤርሚያስ ላይ ተጽፎ አይገኝም። ይሄ ታዲያ ከየት ማቴዎስ አግኝቶ ጻፈ ቢባል በተረፈ ኤርሚያስ ምዕራፍ 7 ቁጥር 12 ላይ ተጽፎ ይገኛል። ክርስቲያኖች ቤት በተረፈ ኤርሚያስ ላይ። ይሄ ደግሞ ተረፈ ኤርሚያስ ፕሮቴስታንት ወይንም መናፍቃን በሚጠቀሙት በ66 ላይ የለም። ደኤና ፕሮቴስታንት ወይኮ መናፊቀቲ ጎኤትዮ እቲ 66 giidi banttawu go'ettiyo maxaafan hagee Geeshsha Maatiyoosi xaafido hiraagay waanenna, nebiya Ermiyaasa hiraagay de'enna. Hegaa gidikko eta maxaafaatto gidikko Maatiyoosi aybaa xaafiis? Wordduwaa xaafiis giyoogaa. Aybissi? Eti go'ettiyo Protestanteti go'ettiyo maxaafan waanenna gishshataassi, hagee nebiya Ermiyaasa hiraagay de'enna gishshataassi giyoogaa. Nebiya Ermiyaasa hiraagay de'enna gishshataassi worddo giissees። ግን ጌሻ ኦርቶዶክስ ተዋሕዶ ቤተክርስቲያን nu go'ettiyo 81 አሃዱ maxaafan ተረፈ ኤርሚያስ geetettiya maxaafan ተረፈ ኤርሚያሳ shemppo laappuna issuwaappe naa''aappe doommiri oyddaa gakkanaashin hagee pude baggaara Israa'eeletuppe issoti issoti eti gammatido gimmitiya waagaa 30 biraani ጎዳ ኢየሱስ ክርስቶስ bayzziyoogaanne ደግሞ የሸክላ መሬት። እንዳዘዘኝ ስለ ሸክላ ሰሪ መሬት ሰጡት የሚል ተፈጸመ giidi Maatiyoosi xaafidoogee waanenna de'enna giyoogaa Kiristtaneto. Yaaniyo gishshawu መናፍቅቲ woykko Protesttantteti ትክክለኛ maxaafaa 81 አሃዱ maxaafaa go'ettana bessiyoogaa Geeshsha Maxaafay waani qonccissees giyoogaa Kiristtaneto. Geeshsha Maxaafay qonccissees. Ha''ikka Geeshsha Maxaafan daroti nebiyateti daro maxaafata go'ettidoogaa Geeshsha Maxaafay qonccissees። ዳዊትም ስለ ሳኦል፣ ስለ ልጁ ስለ ዮናታን ይህንን የሐዘንም ቅኔ ተቀኘ። ምን ተቀኘ? የሐዘን ቅኔ ተቀኘ። የይሁዳም ልጆች ያስተምሩ ዘንድ አዘዘ። እነሆ ይህ በያሻር መጽሐፍ ምን ብሏል? ተጽፏል። ሁለተኛ መጽሐፈ ሳሙኤል ምዕራፍ 1 ከቁጥር 18 ላይ ይህንን መጽሐፈ ያሻር የሚባል መጽሐፍ አለ። በቤተ ክርስቲያን ያሻር የሚባል መጽሐፍ አለ። በዚህ መጽሐፍ ላይ ተጽፎ እንደሚገኝ ሁለተኛ ሳሙኤል ምዕራፍ 1 18 ላይ ተጽፎ እናገኘዋለን። ይሄ አሁን መናፍቃን አንቀበልም የሚሉት መናፍቀቲ nu ekkokko go'ettokko giyo maxaafa gidennan de'ishin daroti geeshshatikka eti banttawu go'ettiyo daro maxaafati de'iyoogaa hara sohuwankka መጽሐፈ ኢያሱ 10 13 ይህስ በያሻር መጽሐፍ የተጻፈ አይደለምን ይላል። Hagee Yaashaare maxaafaa eti kase go'ettiyo geeshsha maxaafaa ብሉይ ኪዳንን go'ettiyo geeshsha maxaafay daro maxaafati de'iyoogaa ቤተ ክርስቲያንን go'ettiyo daro maxaafati de'iyoogaa maxaafay qonccissees ክርስቲያኖቶ። Yaaniyo gishshawu መናፍቀቲ woykko Protesttantteti Orthodokseti geeshsha Orthodokseti maxaafaappe kare baggaara go'ettiyo aybati de'oosona? Maxaafaappe kare baggaara go'ettiyobati de'oosona. Hegeekka ayba likke gidenna balidosona giiddi daro eti wordduwaa markkattiyoogaa Geeshsha Maxaafay waani qonccissees yaagiyoogaa. Nu michchiya Orthodokseti maxaafaappe kare baggaara darobaa waaniyoobay dees, baliyoobati de'oosona. Aybati de'oosona? Baliyoobati de'oosona. Maariyaamo gaannatoos yaagoosona. Kiitanchchata waanoosona? Gaannatoosona yaagoosona. Etikka hegaa ayba baggaara? መጽሐፋፔ kare baggaara go'ettoosona yaagada ከ66 አሃዱ ውጪ እንደሚጠቀሙ ታወራለች። Baliyoobati de'oosona, oottana koshshennabati waanoosona? De'oosona. እሺ። Eti qassi hara maxaafaappe kessidi waaniyoobati oottiyoobati de'oosona. Yaaniyo gishshatassi eti maxaafaappe kare baggaara go'ettiyoobati de'oosona yaagos. Nuuni Orthodoks ተዋሕዶ ammanoy geeshsha Orthodoks ተዋሕዶ ammanoy Geeshsha Maxaafaappe kare baggaara go'ettiyoobay aybikka waanenna, aybikka maxaafaappe kare baggaara nuuni go'ettiyoobay de'enna ክርስቲያነቶ። Kiitanchchatu gaannatettaa xeellidaagan gidikkokka geeshshatu gaannatettaa xeellidaagan gidikkonne maxaafaappe kare baggaara nuuni go'ettiyoobi aybikka de'enna. ግን nu michchiya woygade? Maariyaama gaannatoosu yaagoosona. ደግሞ kiitanchchatussi waanoosona? Kiitanchchatussi goynnoosona. Kiitanchchati waanoosona? Gaannatoosona yaagoosona. Nuussi gaannatee oona? Iyesuus Kiristtoosa kanchche nuuyyo gaannatees yaagada a sunttaa xeesettaassi bonchchoy goynoy gidoshin meretettaa Xoossaa Godaa Iyesuus Kiristtoosi gaannatees yaagaydda a markkattido woykko i worddo timirttiyaa be'ida ክርስቲያነቶ፣ i worddo timirttiyaa be'ida. ግን kiitanchchati gaannatiyoogaa Geeshsha Maxaafani daro sohaani be'ida. Hegankka ትንቢተ ዘካርያስ ምዕራፍ ዘካርያሳ maxaafaa ምዕራፍ 1 qoodaa 12nkka የእግዚአብሔር መልአክ መልሶ አቤቱ ሁሉን የምትችል ሆይ የዚህን 70 ዓመት የተቆጣቸው ኢየሩሳሌምንና የይሁዳንም ከተሞች የማትምራቸው እስከ መቼ ነው አለ። እግዚአብሔርም መልሶ ከኔ ጋር ይነጋገር ለነበረ መልአክም መልካምና በሚያጽናና ቃል ተናገረ። geeshsha kiitanchchay ሚካኤል እስራኤላውያንቲ Baabiloone biittaa. Maarakettidi biidi 70 layttaa hegaani metuwaa tuggan de'iyo wodiyan kiitanchchay woygide Xoossaassi, ta aawawu meretettaa Xoossawu, hagaa 70 layttaa metuwaa tuggaa ekkiya Israa'eeletussi awude gakkanawu coogay de'o Xoossawu etayyo attogaa eta nagaraa qoodoppa yaagidi de'o Xoossaa woossido wodiyan Xoossaykka woygisi? Xoossaykka woygisi? በሚያጽናና ቃል ተናገረው። Kiitanchchaassi Xoossay minttettiya qaalan waanisi? Odiisi. Israa'eelawiyaneta eta Xoossay eta atto giidoogaatto kiitanchchaa woosaani de'o Xoossay etassi atto giidoogaassi etassi maarotettaa oottidoogaatto Geeshsha Maxaafay qonccissees yaagiyogaa. Geeshsha Maxaafay waani? Geeshsha Maxaafay qonccissees. Yaaniyo gishshawu gaannatiyageeti oonata? Geeshshata. Geeshshati ubbay nuuyyo waaniyageeta? Gaannatiyageeta. Nu aayyiya Godiya Geeshsha Maariyaama nuuyyo waaniyaro? Gaannatiyaro. Geeshshatu ubbaappe geeshshiya saluwanne sa'aa medhdhida meretettaa Xoossaa yelida Maariyaama harati meretettaa Xoossawu hageetuyyo atto garkki yaagidi woossiyode Geeshsha Maariyaama ta na'awu saluwa sa'aa Xoossawu ta na'awu yaagaydda de'o Xoossaa ta na'awu gaada woossiya nu aayee Godee Geeshshe Maariyaami xalla gidiyo gishshatassi Maariyaama gaannatada ba na'aappe nuna waana issi gettoos Kiristtaanetoo. Maariyaama nuuyyo waaniyari? Gaannatiyaro. Geeshsha kiitanchchatikka gaannatiyogaa Geeshsha Maxaafay daro sohuwan qonccissees Kiristtaanetoo. Daro sohuwan qonccissees. Meretettaa Xoossay Godaa Yesuusi gaannatiyagaa gidennan de'ishin I waaniyagaa? Pirddiyagaa. I pirddaa immiyagaa. Ba Aawaa Godaa Yesuus Kiristtoosaara lagge gidiyo gishshawu, maatay Godaa Yesuus Kiristtoosaara lagge gidiyo gishshataassi Godaa Yesuus Kiristtoosi ba Aawaappe nuussi atto garkki hageetussi yaagidi gaannatiyagaa gidennan de'ishin waaniyagaa? I nuuyyo atto yaagiyagaa. I nuuyyo waaniyagaa? De'uwa immiyagaa gidiyogaa Geeshsha Maxaafay daro sohuwan qonccissees. Yohaannisa maxaafaa 1:3 ሁሉ በእርሱ ሆነ ከሆነውም አንዳችስ እንኳን ያለ እርሱ ምን አልሆነም አልሆነም። ጌታችን አምላካችን መድኃኒታችን ኢየሱስ ክርስቶስ ለስም አጠራሩ ክብር ምስጋና ይግባውና አምላክ እንደሆነና ሁሉ በእርሱ እንደሆነ ከሆነውም አንዳችስ እንኳን ያለ እርሱ እንዳልሆነ እርሱ ሁሉን ቻይ እርሱ ፈራጅ አምላክ እንደሆነ አማላጅ ጌታውን የሚለምን የሚማልድ ሳይሆን እሱ የሚለመን ሁሉን ማድረግ የሚችል አምላክ እንደሆነ መጽሐፍ ቅዱስ ያስረዳል የእግዚአብሔር ቤተሰቦች። ስለዚህ እኛ ኦርቶዶክሳውያን አምላካችን መድኃኒታችን ኢየሱስ ክርስቶስ የሚማልድ ሳይሆን የሚማለድ የሚለመን እንጂ የሚለምን አይደለም። የሚለምን አምላክ የለንም። የሚለመን የሚማለድ እንጂ ክርስቲያኖች አምላካችን እግዚአብሔር ጌታችን ኢየሱስ ክርስቶስ አያማልድም። እሱ አምላክ ስለሆነ ይለመናል እንጂ አይለምንም። ይማለዳል እንጂ አያማልድም። I nuuyyo woosseesi yaagiya manafiqetto gidennan dishin I waaniyagaa? Godaa Yesuus Kiristtoosi woosettiyagaa. Nu gishshataassi nu nagaraa atto garkki hageetu nagaraa atto garkki yaagiiddi ba Xoossaa woossiyagaa gidennan dishin waaniyagaa? Woosettiyagaa gidiyogaa Geeshsha Maxaafay qonccissees Kiristtaanetoo. Geeshsha Maxaafay qonccissees yaagiyogaa. Geeshsha Maxaafay qonccissees. Ha''ikka daro sohuwani Godaa Yesuus Kiristtoosi Xoossaa gidiyogaa I pirddaa immiyagaa gidiyogaappe attin I nuuyyo gaannatiyagaa gidiyogaa qonccissenna Kiristtaanetoo. Ha''ikka Yohaannisa Wenggeliya shemppo 5 qoodaa 23 ሰዎች ሁሉ አብን እንደሚያከብሩት ወልድን ያከብሩት ዘንድ ፍርድን ሁሉ ለወልድ ምን አለው? ሰጠው። ፍርድን ለማን ሰጠው? ለወልድ ሰጠው። ወልድ እግዚአብሔር ወልድ የድንግል ማርያም ልጅ እሱ ፈራጅ ነው እንጂ አማላጅ አይደለም። ፍርድን ሁሉ ለማን ሰጠው? ለወልድ። ፍርድን ሁሉ ለወልድ ሰጠው እንጂ አብ በአንድ ሰው ስንኳን ምን አይልም? አይፈርድም። ወልድ አይፈርድም። ወልድን የማያከብር የላከውን አብን ምን አይልም? አያከብርም። ዮሐንስ ወንጌል ምዕራፍ 5 ከቁጥር 23 ጌታችን መድኃኒታችን ኢየሱስ ክርስቶስ ፈራጅ ነው። እሱ አምላክ ነው። እሱ ጌታ ነው። እሱ ፈራጅ እንደሆነ መጽሐፍ ቅዱስ በግልጽ አማርኛ ያስረዳል የእግዚአብሔር ቤተሰቦች። ስለዚህ እሱ አማላጅ አይደለም። እሱ ጌታ ነው። እሱ ፈራጅ አምላክ ነው። የእግዚአብሔር ቤተሰቦች እውነት ነው። የድነትን ስራ በመስቀል ላይ ፈጽሟል። አምላካችን መድኃኒታችን ኢየሱስ ክርስቶስ በመስቀል ላይ የድነትን ስራ ፈጽሟል። አያውቁምና ይቅር በላቸው። ይህም የራሱ አንደምታ ትርጓሜ አለው። ገሻ ጦሳ ጎዳ ኢየሱስ ክርስቶስ ሳኒ ምረተታ ጦሳይ በስጋዊ ወራት ነው ይህንንም የተናገረው ክርስቲያኖች። ስለዚህ ጌታችን መድኃኒታችን ኢየሱስ ክርስቶስ የሚያደርጉትን አያውቅምና ይቅር በላቸው እቲ ኦትዮ ባሮኮናዋና እታሲ ጦሳይ አቶ yaaga giidoogee ayyo dumma birshshettay de'ees. Kiristtaanetoo, i atto yaaganaassi maatay xayina gidenna, i atto yaaganaassi danddayennan xayidi gidenna. Kiristtaanetoo, ayssi Maatiyoosa ወንጌልያ 11 Xoossay woygi Godaa ኢየሱስ ክርስቶስ ምን በሉ? ከኔ ተማሩ፣ እኔ የማደርገውን ሁሉ እያያችሁ ከማን ተማሩ? ከኔ ተማሩ። መቶ ቱጋ ጋኪ ወደ መቶ ቱጋ ዳንዳናሲ ኦppe ተማርite taappe tamaarite yaagidi meretettaa Xoossay nuuni nuna baliyaageeta nuna mooriyaageeta atto yaaganaassi atto yaaganawu bessiyoogaa de'o Xoossay nuna tamaarissanaassi giidoogaappe attin atto yaaganaassi dandayana xayidi gidenna. Kiristtaanetoo, atto yaaganaassi dandayana xayidi gidenna. Godaa Iyesuus Kiristoosi Xoossaa gidiyo gishshataassi i waaniyaagaa nuuyyo pirddiyaagaa, de'uwaa nuussi waaniyaagaa immiyaagaa, Xoossaappe woossiya, Xoossaappe gaannatiyaa gidennan de'ishin waaniyaagaa i nuuyyo woosettiyaagaanne de'uwaa immiya de'o Xoossaa gidiyoogaa Geeshsha Maxaafay qonccissees. Daroti qassi nuuyyo waaniyoogaa gaannatiyaageeti daroti de'iyoogaa Geeshsha Maxaafay qonccissees. I nuuyyo ayba Xoossaa, issitoo Xoossaa giidi, issitoo qassi waaniyaagaa gaannatiyaagaa giiddi manafiqetutto Protestanttetutto haattan eqqida mittaatto dumma issi qaalaani issi andebetiyan dummaba haasayana koshshenna. Kiristtaaneto, doo Xoossaa Godaa Iyesuus Kiristoosi i Xoossa gidiyoogaa, i Goda gidiyoogaa, i de'uwaa Xoossa gidiyoogaa Godaa Iyesuus Kiristoosi nu aayee Godee Geeshshe Maariyaamippe ashuwan yelettanaappe kasiyankka Geeshsha Isiyaasi timbitiyaa hiraagaan shemppo 9 qoodaa 6 ሕፃን ተወልዶልናል፣ ወንድ ልጅም ተሰጥቶናል፣ አለቅነትም በጫንቃው ላይ ይሆናል፣ ስሙም ድንቅ መካር፣ ኃያል አምላክ። በቃ አከተመ። ኢየሱስ ክርስቶስ ምንድን ነው? አምላክ ነው። አማላጃ አይደለም። አምላክ ከማን ነው የሚያማልደው? ክርስቲያኖች፣ እሱ አምላክ ከሆነ ሌላ አምላክ እሱ የሚያማልደው ምን ሌላ አምላክ አለ ማለት ነው። ኢየሱስ ክርስቶስ አምላክ ከሆነ ሌላ አምላክ ደግሞ ፕሮቴስታንት የሚያመልኩት ኢየሱስም አምላክ ነው የሚያመልኩት፣ ደግሞ እሱ ከሱ ከኢየሱስ ክርስቶስ በላይ ደግሞ ሌላ አምላክ አለ ማለት ነው፣ የሚማለድ ሌላ አምላክ አለ ማለት ነው። ግን ጌታችን ኢየሱስ ክርስቶስ አምላክ ስለሆነ አምላክ ደግሞ አያማልድም። Geeshsha Xoossa gidikko Xoossi waanenna? Woossenna. I woosetteesippe attin Xoossi waanenna? Woossenna። ኃያል ምንድን ነው? አምላክ ነው። የዘላለም አባት ነው። ደግሞ ጌታችን ኢየሱስ ክርስቶስ በስጋ የተገለጠው የድንግል ልጅ ጌታችን ኢየሱስ ክርስቶስ ምንድን ነው? የዘላለም አባት ነው። የሰላምም አለቃ ነው እንጂ አማላጅ አይደለም። የእግዚአብሔር ቤተሰቦች፣ ስለዚህ ጌታችን አምላካችን መድኃኒታችን ኢየሱስ ክርስቶስ ለስም አጠራሩ ክብር ምስጋና ይግባውና በቃል መናገሩ በልብ መታሰቡ ከፍ ከፍ ይበልና እሱ ምንድን ነው? እውነተኛ ፈራጅ አምላክ ነው። ጌታችን እውነተኛ ፈራጅ አምላክ ነው። ስልጣኑ ከአብና ከመንፈስ ቅዱስ ጋር እኩል የሆነ ፈራጅ አምላክ ነው። አማላጅ አይደለም። Nuuyyo gaannatiyagaa waanenna gidenna። Koyrottidi nu shaakki erana bessiyoogee gaannatettaa giyoogee woygiyoogee? Woossiyaagaa woykko waaniyaagaa? Sigettiyaagaa giyoogaa. Godaa Yesuus Kiristoosi sigettiyaagaa woykko woossiyaagaa gidennan de'ishin i ayba? Xoossaa. I ayba? Godaa gidiyo gishshataassi geeshshatu gaannatettaa nuuyyo waani woosettees. Geeshshatu gaannatettaa nuuyyo waani woosettees። ክርስቲያነቱ፣ በሌላ ርዕስ ደግሞ ተመልሼ እመጣለሁ። እግዚአብሔር አምላክ ያስተማረን የመከረን የቅዱሳን አምላክ ቅዱስ እግዚአብሔር ስሙ ለዘላለም የተመሰገነና ከፍ ከፍ ያለ ይሁን። በእውነት እህታችን ባነሳችው ምንፍቅና ትምህርት ላይ እግዚአብሔር አምላክ ሁላችንንም አስተምሮናል፣ መክሮናል፣ ገስጾናል። ስሙ ለዘላለም የተመሰገነ ይሁን። Nu michchiya tamaarissido woykko a aattido worddo kiitaa xeellidaagaani nuna Xoossay tamaarissiis, zoriis, tamaarisida zorida meretettaa Xoossaassi bonchchoy goynoy merippe merinaassi ayyo gido. Nu michchiya denttido timirttiyan woykko i worddo kiitan tumaa gays gaaso oottidi de'o Xoossay nuna tamaarissiis. Nuna tamaarissana koyido gishshataassi eti denttiyo oyshan eqqidi nuna de'o Xoossay tamaarissees። በእውነት tana laafa doonaani ስለ ጌታችን መድኃኒታችን ኢየሱስ ክርስቶስ እውነተኛ አምላክነት፣ ስለ እመቤታችን አማላጅነት፣ ስለ መላእክት አማላጅነት፣ ስለ መጽሐፍ ቅዱስ በእኔ በኃጢአተኛው ላይ አድሮ ከብዙ በጥቂቱ keehi guutta laafa qonccettaan tamaarisida Xoossaa sunttay galatettidaaganne bonchchettidaagaa gido gaana koyidoogee በእውነት ሀኒ guutta ደቂቃኒ ማርያሚ ጋናተታይ፣ kiitanchchatu gaannatettay፣ ትክክለኛ geeshsha maxaafaabay፣ Godaa Yesuus Kiristoosa xoossatettay odettidikka wuriyaaba tana laafa doonankka qoncciyaba gidennan de'ishin እንደው de'o Xoossay i ba maarotettan i ba kehatettan nuuyyo qonccissidi immanaassi ከብዙ በጥቂቱ ስለ እመቤታችን አማላጅነት፣ ስለ ቅዱሳን አማላጅነት፣ እንዲሁ ደግሞ ስለ መላእክት ክብር፣ ለመላእክት የጸጋ ስግደት እንደሚገባ፣ ስለ መጽሐፍ ቅዱስ፣ ስለ ጌታችን ስለ አምላካችን ስለ ፈጣሪያችን ስለ ኢየሱስ ክርስቶስ አምላክነት በእኔ በኃጢአተኛው ላይ አንድ ቤት አድሮ ያስተማረ የመከረ የአባቶቻችን አምላክ የእኛም አምላክ ልዑል እግዚአብሔር ስሙ ለዘላለም የተመሰገነና ከፍ ከፍ ያለ ይሁን። ወስብሐት ለእግዚአብሔር ወላዲቱ ድንግል ወመስቀሉ ክቡር። ይቆይ።